studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 28 di juni. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, En konekshon ku shen aña di aviashon na Aruba, Aruba Airport Authority lo presentá un eksperiensia úniko den Aruba Aviation Expo 2023. Ademas, Kódigo di Protekshon ta den fase ku yudansa di Hulanda pa tradusí e wèpsait den idiomanan Papiamento, Spañó i Ingles. Tambe, Aruba Marriott ku un rekonosimento spesial na tres asosiado ku a asistí un huésped den un emergensia den laman. Ademas, Konosé kiko ta e kompromiso di e multinashonal Iberostar ku medio ambiente i si nan pensamentu i plannan tin afinidat ku nos produkto turístiko. I den internashonal, awor ku a rekuperá e restonan di e kápsula marino Titan, Guardakosta Merikano ta kuminsá un investigashon profundo den e insidente lamentabel aki. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. En konekshon ku selebrashon di e shen aña di aviashon na Aruba, Triple A huntu ku e komité di e selebrashon di shen aña lo ta organisando un Aviation Expo. Minister di Turismo, Dangui Oduber a komentá ku e selebrashon aki ta algu importante pa nos isla, ya ku aviashon ta un parti instrumental den nos turismo. Ademas, Minister di Transporte Ursula Arends a komentá ku por a ripará ku den e transkurso di shen aña aviashon a evolushoná i mester garantisá ku Aruba tambe ta keda un lider den aviashon den Karibe. E Branding and Marketing Specialist di Aruba Airport Authority, Marilyn Feliciana, a informá ku e expo lo ta yen di aktividat i informashon komo tambe ta invitá pueblo di Aruba pa bishitá e expo djadumingu awor. 18 di augustus aña 2023 nos ta bai konmemorá i selebrá e echo ku shen aña pasá e promé buelo, e promé avion a bia a baha na Aruba. Sigur un momento spesial pa nos. Un pais ku ta dependé grandemente di turismo. Turismo ta nos úniko pilar ekonómiko, e ta e driver prinsipal di nos ekonomia i sin aviashon turismo no lo ta posibel. I nos ta hopi agradesido i tambe orguyoso kon Aruba a desaroyá su mes desde ku e promé avion a baha shen aña pasá i unda nos ta awe ku tin 25 aerolínea ta bula Aruba diariamente. Nos ta konektá ku 35 destinashon, nos ta mira e éksito grandi di nos turismo. Loke nos kier a señalá ta ku e importansia ku e mundo di aviashon tin pa no solamente pa e ekonomia di Aruba pero tambe pa tur e spin-off effectnan ku e ta krea tambe, e tipo di trabounan ku e ta krea direkto i indirekto pa pa Aruba. I mi ta kere ta sumamente importante tambe mirando ku pa aviashon E departamento di gobierno nos tin cu cumpli cu tratadonan internacional pa garantisa pa loke ta trata siguridad y esey tambe ta algo cu gobierno ta facilita y nos tin nos departamento trahando continuamente pa garantisa e cumplimento cu e tipo di tratadonan internacional pa Aruba por sigui beneficia di e mundo di aviacion y nos ta mira con durante transcurso di e shen añanan e Con aviacion a evolve y anos como Aruba no por keda atras. Nos tambe tin cu sigui desaroya y evolve hunto cu e mundo di aviacion y garantisa cu Aruba tambe ta keda un lider den Caribe. Pasobra nos tur por tuma nota cu e aeropuerto di Aruba ta wordo reconoci den Caribe di como un di esunnan mas sofistica y mi ta kere esaki como Arubiano nos tur mester ta orguyoso di dje tambe. Nos ta invita e pueblo di Aruba, comunidad henter pa bin djadomingo awor dos di juli di dies or di mainta pa cuater or di atardi na e hangar di e private airport di Aruba Airport y bin cu boso muchanan, bin pasa un dia den famia y tambe experiencia diferente aircraft, equipment displays. Esaki ta un oportunidad unico pa ta na e area di aeropuerto cu normalmente ta restringui pero riba e dia aki ta keda habri na e pueblo di Aruba pa asina bin experiencia e mundo di aviacion. SEPA a reuní resientemente ku mediador pa wak si tin avansenan riba e situashon di Saba. Lider sindikal Magali Brito ta komentá ku si ainda no tin un solushon di parti di gobièrnu pa pone un tipo di adelanto di pago pa e trahadornan di Saba te ora ku e partidonan yega na un akuerdo mas struktural. Nos a papia ku mediador ariba e tema aki nanan i lokual ku nos a wòrdu informá ta ku nan a duna gobièrnu òf e minister enkargá un posibel solushon ku por ta no ta esun di mas kompleto pero e ta habri kaminda pa partidonan por yega na un akuerdo kon si e pago di rechttrekking por tuma lugá. Di otro banda, Saba ta bisa di no a risibí e plaka i gobièrnu ta bisa ku sí a manda e plaka òf nos lo a manda plaka di mas. Anto juist e diferensianan ei ta lokual ku nos ta pidi manera ta bisa pa solushoná nan, pa yega na un akuerdo kiko e ta i kiko e no ta. Si Saba mes, si gobièrnu ta bisa ku Saba mes a haya mas plaka ku e lo mester a haya i ku esei e lo mester a paga e trahadónan, Pero si na final Saba no a paga e trahadónan e rechttrekking, e echo ta keda ku e trahadó ku ta wardando riba su plaka no hay'é. Anto e ora einan e pregunta ta si gobièrnu tin e kompromiso pa ku trahadónan di Saba pa e ora atrobe pone e plaka disponibel di tal manera ku nos ta resolvé e problema di e grupo di trahadónan aki. I esei ta e kontesta ku nos ta sperando. Ku Cuanto tempo lo mester warda e ta depende di e contesta cu nos ta bay ricibi den e proximo dianan. Locual cu nos peticion ta keda na gobierno cu si bin resulta mes cu si gobierno a paga di mas y e placa no a wordo debolbi bek of of si tin un diferencia di opinion ariba unda e placa bay y si Saba ta bisa cu nos no a ricibié of nos no tine, nos peticion na gobierno ta keda pa den forma di voorschot of pone e placa aki disponibel te ora cu partidonan por yega na un acuerdo ariba e tema aki di fondo of subsidio di banda di gobierno. I relashoná ku e resiente publikashon ku a wak den medionan di komunikashon tantu na Aruba komo Kòrsou riba retiro di personal di e planta di televishon Telecuraçao, a manda Telenotisia un komunikado ofisial ku ta regardá e tema i ta bisa lo siguiente, Hunta di Komisario di Holding Curaçao Data and Television bou di kua Data Planet i Telecuraçao ta kai ta atendiendo e último desaroyonan Telecuraçao na una forma diligente pa asina garantisá ku e desishon i akshonnan Tuma ta den bon liña ku e bon funshonamentu korporativo i ku e kompania su funshonamentu ta keda garantisá. Djaluna 26 di yüni último, den bon palabrashon ku e aktual gerente di CD&T, a kumbiní ku e ku a tuma su dianan di vakashon te dia ku su kontrakt vense. Hunta di komisario di CD&T a punta konforme loke statut ta permití un miembro komo gerente temporal. Señor John Loopstok lo atendé asuntunan pendiente di CD&T te dia apuntá un gerente nobo pa e holding. CD&T ta atené na e bon modal di no komentá asuntunan ku ta regardá personal ku ta laborá na un di e kompanianan ku ta kai bou di CD&T públikamente. Pa e motibu aki CD&T lo no por komentá tokante retironan na Tele Kòrsou ku a keda raportá den medionan di komunikashon. Mientrastanto tur esfuerso ta keda hasí na nos planta nashonal pa por sigui sirbi komunidat ku bon programashon, spesialmente den e siman importante ku nos ta den. I kambiando di tópiko, dia 25 di mei a tuma lugar un presentashon importante pa e desaroyo den áreanan di asuntunan sosial. Tur esaki en konekshon ku e proyekto di Kódigo di Protekshon, ku ta pone enfoke ariba prevenshon di problemanan sosial na Aruba. Ku asistensia di Hulanda ta trahando riba e toolkit relashoná ku e kódigo di protekshon pa yuda tur esnan den e sektor di kuido sosial por haña informashonnan klave pa ku e desaroyo den e área aki. Sue Ann Ras, ku ta un di e personanan enkargá ku e proyekto di kódigo di protekshon ta splika mas. Lokual ku nos a presentá dia 25 di mei tabata eigenlijk e Ban pone esaki e prome draft di lokual ku ta e toolkit den su totalidat. Na unda nos a tin un total di 137 profeshonal di e kuatro áreanan, e kuatro sektornan ku lo traha ku kódigo di protekshon. Nan tabata presente den e sala. Nan haña un try-out eigenlijk. Anto awor aki e fase ta awor aki ku Hulanda nos ta bezig ku e tradukshon di ful e toolkit aki na papiamento komo tambe na ingles. Dus e ta na hulandes, ingles i papiamento i lo ta disponibel pa e profeshonalnan ku ta traha ku kódigo di protekshon ku ta eigenlijk mas un hèrmènt, bon pone esaki e ta un lei ku nos ta traha un tiki mas preventivo pa nos stòp di traha kurativo ora ku kos pasa anto ora nos ke aktua nos ke kumsa traha un poko mas preventivo. Pa bisa berdad e ta un grupo sumamente grandi, nan ta cuater sector, social, enseñansa, husticia y salubridad. Anto si, pasobra ta tur e profesionalnan cu ta traha tanto directo como indirecto cu mucha. Dus ban pone esnan aki, bo ta haya, manera bo ta wak scol, scol nos tin dies, nos tin nuebe, diesun schoolbestuur en directivanan di scol. Y bo ta haya dos grandinan cu ta scoba cu DPS, nan ta enorme. Dus bo tin tur e profesionalnan cu ta traha den, tin un rol den esaki. Bo ta coge cuerpo policial. Cuerpo policial ta enorme tambe. Ke men si nos ta calcula cu na final lo mester tin un alrededor di un, ban pone un 3000 pa un 4000 pa 5000 profesional cu lo ta traha cu Codigo di Proteccion na Aruba. Televidente, ora nos bolbe nos tin mas noticia. Hospital a otorga na cinco colega di hospital un certificado di estudio Basis Acute Zorg. Y nos ta conta bo con calor extremo por afecta diabetes. Tur esaki mas aki djis. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi puru TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. E djaluna a tuma lugá un seremonia virtual na Horacio Oduber Hospital unda otorgá na sinku kolega di hospital un sertifikado di estudio Basis Acute Zorg. Otro hospitalnan den region tambe ta partisipá na e studio aki, asina huntu un total di dieskuater studiante a logra e estudio di BAZ, esta seis di Curaçao Medical Center i tambe tres di IMSAM. Als ik jullie zo zie, zie, een paar dingen vallen me op. Echt enorme glimlachen. Dus dat is echt super gaaf om te zien dat jullie eh, heel blij zijn met het diploma. En nou, echt mijn applaus ook dat jullie dit gedaan hebben. Het is eh, nooit makkelijk om weer de schoolbanken in te gaan en jezelf weer uit te dagen. Maar het is super cool dat jullie het gedaan hebben en ik ben echt heel trots op jullie. Dat je, eh, en nou, het BAS-certificaat is, is ooit in COVID-tijd ontstaan, dat heb je waarschijnlijk ook gezegd. En ik ben heel blij dat we dat hebben door kunnen zetten. jullie zijn wel een beetje de laatste lichting ook, want er gaan er dadelijk niet heel veel meer opgeleid worden. Maar pak het alsjeblieft echt aan als, eh, als onderdeel voor een vervolgopleiding. En ik vind het echt heel erg leuk dat jullie voor ons ziekenhuis hebben gekozen, jezelf hebben uitgedaagd. En eh, nou ja, dat jullie nog maar heel lang in ieder geval bij ons mogen zijn. En probeer die glimlach vast te houden. Want als je die laat zien aan je patiënt, aan je collega's, dan wordt uiteindelijk iedereen alleen maar gelukkiger en blijer. En dan krijgen we een eh, heel mooi ziekenhuis waar we er zijn voor iedereen elke dag weer opnieuw. Dus uh, nog zijn partij. Dank jullie wel. Um, wel, e basis acute zorgopleiding a worden aangeboden door de HOH Academy pa mi. Anto e ta un opleiding ku lo a duna mi mas inzicht den un acute setting kon pa trata hendenan ku ta echt den un intensive moment y un acute moment. Mi a logra siña masha hopi mes door di e opleiding. Mi tin mas inzicht riba mi pashèntnan, kon pa behandel nan. Anto, ya, ta nifiká hopi pa mi tambe ku mi a logra accomplish e opleiding aki. Awor ku mi tin e basisacute zorgopleiding afgerond, mi por solisitá pa un vervolgopleiding den un acute setting, dus òf ICU òf eerste hulp òf OK òf CCU. Anto mi voorkeur, mi afiniteit ta riba ICU. Dus esei pa mi ta mi volgende stap. De basopleiding is ontstaan naar aanleiding van COVID. Het is, uh, wordt gesubsidieerd door het VWS en uh, die biedt ons eigenlijk in samenwerking met de Amstel Academie onze studenten de mogelijkheid om de basis acute zorgopleiding te volgen. Dit is BAS 5. Uh, wij hebben niet met alle BAS-opleidingen meegedaan, maar dit is onze derde Nederlandstalige BAS-groep en die is in september 2022 gestart met het voortraject. Deze keer is de opleiding opnieuw goed verlopen. De samenwerking is goed en we zijn blij dat we het weer hebben kunnen, vijf studenten hun certificaat hebben kunnen behalen. Nos semper t'ei. Un palabra di pabien na tur e studiantenan ku a slag pa e basis acute zorg. I nos a sigui ku salud ku ta diagnostica of no. Ta calcula 37.3 miyon persona na mundo ku ta sufri diabetes. Esei segun e ultimo cifranan di Federacion Internacional di Diabetes y temporadanan di calor nos dilanti ta extra dificil pa esnan ku tin e malesa aki. Expertonan di salud ta bisa ku e personanan aki ku e condicion aki ta sinti e clima mas cayente ku un persona ku no tine. Aki ta sigui algun tips di dòkter ku ta splika kon pa manehá diabetes den temperaturanan kayente. Fabiola Angela Hernandez tin e detayenan. Na Aruba nos ta konosé un klima ku semper ta kayente i nos kurpa ta kustumbrá na esaki. Den e temporada aki sa eksperensiá un klima ku ta mas kalor ku normal. Esaki por ta peligroso si ta sufri di diabetes. Your body sensation and how it metabolizes or interprets the heat, how it responds to heat, really differs in individuals with diabetes. Dòkter Bracamontes, ku ta traha ku e Mayo Clinic, a komentá ku ta sumamente esensial pa chèk e nivel di suku mas frekuente ora ku e klima ta mas kayente ku usual. Ora temperaturanan ta halto por eksperensiá un bahada den e nivel di suku. If people have well-controlled sugars and they're active during the day, they may find that their sugars drop. Heat actually makes your metabolism speed up and you use a bit more insulin and then therefore that sugars may drop. Di otro banda, Dòkter Bracamontes ta bisa ku e klima kayente por hisa e nivel di suku tambe. Sigur e ta rekomendá bebe hopi awa, limitá bebe alkohòl, kafeina i otro bebidanan ku ta kontené hopi suku, i no sali for di kas si e temperaturanan ta ekstremadamente halto durante dia. Ora ta pafó, bisti pañanan mas konfortabel i kolornan light. Helps your body breathe and really helps to dissipate some of that extra heat that you normally would retain. Esnan ku diabetes mester pone mas atenshon na e pianan pa prevení daño potensialmente na nervionan òf heridanan. Dòkter Bracamontes ta bisa pa no kana pia abou na e momento di dia ku e klima ta mas kayente. Heat and the cement and the just the the temperature from the ambient walkway can cause severe damage to your feet and in some cases put you in the hospital. So footwear is appropriate footwear is key. Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Algo ku dòkter ta rekomendá pa wara remedinan di insulina i píldolanan di diabetes den kashi i no laga nan tirá den un kaminda ku por risibí solo òf ta sinti damp kayente. Temperaturanan haltu por afektá e píldolanan i aparatonan ku ta midi suku. Mihor ta pa sigui e instrukshon ku tin skibí ariba e kaha. I ora nos bolbe televidente konosé tres asosiado di Aruba Marriott ku awor ta héroe na momento ku a salba un turista den lamá ku no tabata duna señal di bida. Ademas e kompania Iberostar kier inspirá e desaroyo turístiko responsabel na Aruba. Haya sa mas di esaki aki un djis. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Algun luna atras a tuma lugar un caso cu por a termina hopi lamentabel. Aki ta trata di un melding na Marriott Surf Club tocante un turista cu tabata drif riba awa y no ta duna señal di bida. Na momento cu e melding a drenta, tres trahador di Loss Prevention na Marriott Surf Club a actua inmediatamente y di e forma aki tambe a logra asisti na salba e persona aki su bida. Awe den lobby di Marriott a haci entrega di un award hopi special pa duna reconocimiento na e tres asociadonan aki. Esaki a wordo entrega pa Corporate di Marriott International mes. Nos di Telenoticia a combersa cu e tres heroenan aki pa conta un poco mas tocante e momento cu a ricibi e melding, como tambe Rutlin Thijssen di Human Resources encarga cu e trainingnan special aki cu tabata importante durante e proceso pa salba e bida di e turista. Wèl, nos a yamada riba dia 29 di mart a Bandi Beach ku tin un guest ku a guli hopi awa ku por tala hoga. A Ami ta promé ku a yega na e sitio, a mi haña e guest den laman, mi a pidi asesto fe mi otro koleganan ku e guestnan pa nos por saki e guest fe laman, anto pa nos kuminsá ku e prosedura di CPR, ya ku e guest a guli hopi awa. I mi a yama mi otro koleganan tambe por bin ku oxygen tank ku tur e konai pa nos por atendé e guest CPR. Ora nos a yega riba beach, nos hay un melding cu tin un guest, nan hay un guest ta drief, ora nos riba la nan sa ki ora nos a yega ta benta riba strand ya tata mustra cu no tin nada mas p'e, pero nos a yega forma nos team y nos a cuminsa traha cune, traha cune basta, nos tin cu traha te ora ambulance yega y bon ambulance a yega nan hay un pulso, nan a bay hospital y e manera milagrosamente e manera a bin bek. Cuando ya esey te no. Dia e sucedido a pasa, mi a haya un melding riba radio cu tin un guest no ta reaccionando, cu nan a caba di saque fe lama, e ora nan a pidi pa trece oxygen tank, e AED, e first aid bag, mi no ora mi a coy nan, mi a yama mi otro coleganan tambe riba radio pa topa mi. Ora e mi colega Shorwense ta esun cu a yega prome, nan a logra saque e guest fe lama y ora mi a yega hunto cu Scholten. Ora e nan nos por a pega AED. Pone oxygen riba djel y por cunsa traha riba dje. Mi coleganan a traha echt riba e gas cu e ora cu mi por a coordina cu e oficina pa yama ambulans y mi por gaña. Polis cu ambulans a bin den un tempo record y nan nos a traha hunto ke con nan cu tur cos a bay bon cu e gas por a logra sobrevivi e partinan. E momentonan e tawata una bes cu a yega pesey toch mi ta gradici pasobra tur e gasnan mes cu tawata enan Tur a bin huntu pa yuda. Ke men nan por a hala e otro guest un banda ègt sera un sírkulo ku anos por traha e riba e guest. Ke men no ta manera ku nan por a drenta panik òf stroba nos. Ke men tabata ègt tur hende a traha komo un un team e momentonan pa por a yuda e guest ku tabata den nesesidat. Ta honesto ku bo, ma nos a traine vários bia. Kada aña nos ta keda ripití mesun kos, nos ta pasa riba e training. E senario ta ta otro, e senario ta ta otro, pero again bo sa ku nos ta train e kos, e prosedura ku tur e konai, bo mester ta kòm pasobra tin hopi hende ta wak bo i nan ta dependé riba bo. So e pió ku ta den un bida di un hende. So ora i m'a tuma e next step, m'a keda kalmo i m'a follow e proseduranan step by step, anto m'a hasi loke mester hasi ora ki kes. Nos ta full completo den nos locual cu nos ta haciendo en dje, nos tin tur nos toolsnan available, tur cos, nos tin oxygen, CPR machine, tur cos, name it, nos tin e. En general Marriott ta ta prepara tur asociado depende den ki funcion nan ta, semper tin un plan pa tur hende individual. Den Loss Prevention cu ta nos Safety and Security Department tur asociadonan cu haya trabou akinan nan ta haya certificacion di CPR y First Aid. Y tambe tur e supervisornan ta haya e Emergency Medical Response Training y tur aña nan tin cu keda recertified pa nan tene activo pero tambe pa si tin algo cosnan nobo cu ta bin pa nan keda al tanto di locual ta over di e safety, e security, con nan ta safeguard e guestnan y associates tambe. Marriott tin un otro in addition un adicional un otro programa tambe acerca cu ta Un safety program tin diferente pre trainingsnan manera hurricane preparedness, si tin un un atraco, Si un calamidad pasa, tur esey nan ta worde getrain y tur aña tin simulation ta sosode pa nan haya training, dus mene active sistema tambe di candela, dus e ta un ongoing training cu ta pasa akinan na Marriott y ora nos selecta tambe nos ta haci un un seleccion basta intensivo ora nos ta escoge e departamentonan cu e personanan cu ta bay traha den departamento aki pa make sure cu ora cu nos ta bin trabou nos tambe ta sinti cu nos ta well taken care of si algo pasa. Esaki ta un reconocimiento hopi grandi, ta bin di Marriott International, dus esun cu ta Mister Marriott cu ta tin 8000 hotel bou di dje, anto e ta un un Chairman Award Recognition, unda cu e e supervisor cu a salba bida di e huesped ta haya un reconocimiento personal y direct for di Marriott Corporate y tambe ta hay un regaldo y tambe e dos personanan cu asisti tambe a worde reconoci awe door di Marriott International. Nos ta sinti hopi orguyoso di nos asociadonan. Nos asociadonan ta bin, nan ta bin ki nan traha cu pasion y mi ta kere pasion ta esencial den un trabou y nan ta demostra asina. E no ta algo facil, ami mes no por haci esey, pero ami ta sinti hopi contento y safe ora mi yega trabou pasobra mi sa cu nos tin un Departamento dinámiko i ku ta take care di nos tur, ku ta forma ongeveer un 60 asosiado ta forma parti di e departamento aki. Dus e ta hopi importante pa nos. I siguientemente nos ta presentá bo un kompania hotelero ku ta hasi su esfuerso pa alineá na e deseonan di Aruba pa ku e desaroyo di e sektor importante aki. Spesialmente ora tin atenshon pa desaroyo turístiko sin ku esaki ta kousa destrukshon di medio ambiente òf e sektor sosioekonómiko i kultural. E kompania aki a mustra kon nan kier inspirá un desaroyo turístiko i responsabel. Nos a bishitá e kompleho di Playa Paraíso di Iberostar na México. Giovanni Muller tin e detayenan. Ta importante pa traha ku sosionan den sektor privá riba e vishon turístiko pa Aruba i kiko kier mira den e sektor ekonómiko importante aki. Iberostar ta un sosio nobo di Aruba, entre otro konstruyendo un hotel di e nivel mas haltu di nan produkto hotelero ku ta un Ibero Grand. E grupo aki ta dediká mas ku 65 aña na e negoshi di hospitalidat i turismo. Den su portofolio tin mas ku un sentenar di hotel di kuater i sinku strea den dieseis pais. Ta trata aki di un kompania pionero den e modelo di turismo responsabel ku enfoke riba oséanonan. Nan interes den Aruba no ta únikamente pa un desaroyo hotelero. E grupo spañó multinashonal Iberostar ta invirtiendo den Aruba. Ademas di un hotel di e kategoria premium, tambe e oferta ta konsiderá remodelashon di Tierra del Sol. Pero Ban haña un impreshon di desaroyo di e hotelnan na Mexico. Pa ser konosí ku kiko Iberostar ta para p'e, a invitá un grupo pa bishitá e hotelnan na Mexico. E kompania ta figurá komo lider den turismo internashonal i kier a mustra di ta e punto di referensia pa turismo sostenibel. E ta importante pa nos sera konosí mas di serka ku Iberostar i pa nos sa kiko nan ta spera i pa nos sa tambe kiko nos por yuda kuné pa ku nan establesimentu na Aruba. I tambe hopi importante pa nan ta alineá ku e vishon i pa nos integrá mas tantu ku ta posibel. Nan ta ta kier ku nos tin komprenshon pa ki tipo di kompania nan ta, ki tipo di diseño nan ta nan ta gusta hasi, pa nan komprondé tambe e diseño espesífikamente pa Aruba i pa nan pa nos wak kon nan tin nan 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 commitment na na sostenibilidat i na yuda naturalesa por krese. Sí, nan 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 tabata kier pa nos tin mihó komprenshon pa ki tipo di hotel nan kier establesé na Aruba. E promé proyekto ku Iberostar ta desaroyando na Aruba berdaderamente ta un hotel grand di e kategoria premium i únikamente pa adulto ku servisio eksklusivo. Pues el concepto solo adultos es realmente para los adultos un concepto mucho más personalizado, con ciertas habitaciones que tendrán el servicio de, de mayordomía, con relaciones públicas. Realmente es un concepto mucho más tranquilo y más orientado hacia el, el, el sector más, más adulto de, de la población. Ora Oficina di Turismo referi na integracion cu e producto di Aruba, Ya caba directora di ata tin un ehempel fundamental di esaki cu ta acomoda na e deseo di e plataforma ekilibra di acomodacion na Aruba. Iberostar ta hopi presente den e producto all inclusive, cu no ta nada malo, pero manera nos a bin ta vocifera pa varios biaha, Aruba kier un plataforma di diferente tipo di acomodacion, pues un portafolio bon balansa. Y den e contexto eynan, Iberostar, locual ta unico, lo establece un hotel cu no ta un all inclusive na Eagle Beach. Pues esey caba ta ser diferente y un otro tipo di producto pa nan, pero ta mira cu nan ta confia den Aruba y nan a dicidi di toch haci algo cu no ta usual pa nan. La mayoría de nuestros hoteles en el Caribe son todo incluido, pero aquí vamos a mantener la forma que tiene la mayoría de los hoteles en Aruba, que es el plan europeo, y aquí será exactamente lo mismo. E hotelnan na Mexico ta un experiencia di luho. Ademas, e compleho di Iberostar tin tambe un cancha di golf diseña pa un arkitecto famoso y cu ta un scenario meimei di awa, laguna y areanan di desierto. E compania lo inverti den Tierra del Sol tambe, loke no unicamente ta bon pa e propio Tierra del Sol, sino tambe pa e desaroyo turistico general di Aruba. Ya está aprobada una inversión para darle de nuevo más vida al campo de golf, remodelarlo, darle de nuevo el brillo que necesita tener. Salud di Costa, E cadena di Iberostar cu ta bay lanta un serie di proyecto na Aruba tambe ta tene cuenta cu esaki. Ta un pensamento sostenibel y tin cientificonan ta traha den e team aki pa studia entre otro con ta restructura e areanan di coral cu por ta ta bayendo perdi den cierto partinan di mundo. Ta algo cu kisas hasta ta aplicabel na Aruba mes. En todo caso e pensamento sostenibel ta bibo cerca e ehecutivonan di Iberostar. Ta bunita pa mira cu nan tin hopi interes pa ta pa ta un compania responsabel. Y esey ta inclui pa ta un compania responsabel cu e naturalesa y y naturalesa den e pais unda nan ta establece nan mes. Dus bo ta wak cu nan nan kier a mira kico nan ta haci na otro pais manera na Mexico. Anto pa e ora nan nan tambe ta bay Aruba bay wak kico ta e necesidadnan na Aruba, kico ta e problemanan di cu Aruba tin den sentido di naturalesa. Manera loke nos a mira na Mexico ta nan tin nan tin un laboratorio unda nan ta yuda reforesta e coral por ehempel. Y dus nan tin hopi tipo di proyecto asina cu ta impresionante pa mira. Sostenibilidad ta sirbi como e forsa propulsor y un principio importante. Kier men nan ta tuma accion pa frena daño potencial na naturalesa den e pais caminda nan ta desaroya. Eh, una de las cosas creo que pioneras que tiene la empresa es el tema de la sustentabilidad y el cuidado del medio ambiente. Es el pilar fundamental de la empresa, de lo cual hay tres líneas que estamos siguiendo, que es el tema del cuidado de las costas, el consumo responsable del pescado y la economía circular. For di e Riviera Maya na un di hotelnan di Iberostar, ami ta Giovanni Muller pa Telenoticia. E grupo Iberostar ta apliká asina yamá movimentu Wave of Change pa yuda fortalesé su kompromiso ku medio ambiente i lamá. Den un próksimo edishon nos lo kompartí e detayenan aki ku bo. I ora nos bolbe nos tin un invitado speshal live ku nos den studio ku a partisipá na e Walk and Run, Wings of Hope organisá pa Aeropuerto di Aruba. I den internashonal, Ecuador ta preparando pa un posibel efekto di El Niño ku lo trese hopi yobida i inundashonnan. Tur esaki mas aki un djis. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Ku yama Wings of Hope en konekshon ku e shen aña di selebrashon di aviashon na Aruba. Aeropuerto Reina Beatriz a skohe shen persona pa partisipá na e Walk and Run ku a tuma lugá riba pista di aterisahe di aeropuerto. Manera ku bo a tende ei, televidente. Telearuba tabata live ku evento i por a mira riba e karanan e alegria di por a partisipá na algo nunka bisto. Un di e personanan aki ta Alvin Quandes, un deportista ku pa hopi aña a partisipá den vários deporte lokal i kaminatanan. Nos kere yama Alvin, bon bini, bon nochi. Wèlkòm aki den Telearuba den Telenotisia. Alvin, konta nos un tiki kiko tabata bo reakshon ora ku bo a tende ku abo ta un di e personanan ku aeropuerto a skohe pa partisipá na e evento aki. Bon nochi Ivo, bon nochi televidente, danki pa e oportunidad Telearuba ta ofrece mi pa mi duna mi mi alegria y goso na e evento akinan. E tabata asina cu di basta tempo mi ta follow up cu nan riba e careda aki. Anto e aña aki m'a comprende cu ta shen persona so lo bay participa. Dus dia dies di juni, diesdos or, e E link a sali. Ami mes no por a hacié, ma laga un prima hacié pa mi. Anto cu hopi alegria el a bisa mi nos a logra cay den e shen, mi a logra cay den shen personanan. Dus e tabata un emocion. Pakico? Pasobra mi ta considera e race aki special. Pasobra ta unicamente shen persona pa prome biaha ta bay core riba e pista di airport. Normalmente bo ta wak avion ta subi y baha pero abo y riba e pista di airport eynan desde shen personanan e tabata un emocion grandi pa mi persona y pa e otro participantenan. Apart di esey ya caba ora cu nos a mester bay busca nos vest y diferente informacion cu nos QR code cu nos a haya ya caba bo a worde ricibi den VIP room eynan bo ta sinti bo mas contento, gozo, alegria. I e dia di race mes nan ta tin nan regelsnan hopi estricto cu bo mester bin cu bo vest, bo tin cu bin cu e boti di awa y bo ta haya un un band. Si bo no tin nan bo no ta subi riba e pista anke bo a inscribi. Dus e nan caba e tabata e parti hopi bunita dus mi ta kere e dia ey mi ta honestamente e dia ey djasabra por mi a durmi seis ora y mei pa mi sosega bon. Pero ya mi a lanta un ora y mei pasobra mi no por kere cu mi ta den e shen personanan aki. Kico kico ta e diferencia, Alvin, cu bo a sinti momento bo a cuminsa core riba pista di aeropuerto of ora bo ta participa na un caminata normal? E ta hopi diferente, Ivo. E ta hopi diferente pasobra bo ta considera bo e shen personanan cu pa prome biaha ta bay core riba un pista y E emocionnan, bo sa, e ta increibel. Pasobra ora cu nan a bisa ya, ok, bo no mag cana, dus core so. Ah, boso mester a core? Mester a core. Pa mi tabata un challenge, pasobra mi tin, honestamente, cuatro aña, casi cuatro aña cu mi no ta core door di salud. Anto mi a haya mi ta bay participa, bay core anto. Anto enan mi di, mi ta bay p'e. I m'a bai p'e tambe. Dus e e tabata un goso pasobra ora bo ta bai ariba m'a bai ku mi telefon i bo ta kore riba e pista e biento, bo ta riba e pista bo ta wak e airport, bo ta wak e partisipantenan, mi ta kere e ta algo ku bo no por splika, bo no por splika. Kiko ta direkshon di e otro partisipantenan ku boso por a kombersá despues? Kiko kon nan a sinti tambe? Nan ta ta hopi contento, alegre, bo ta ta wak nan ta ta sostene cada un cu ta ta drenta y y bo ta wak nan mes cu nan ta apoya bo tambe, dus esey ta ta algo masha grandi mes y ora bo yega tambe nos ta ricibi un medaya ke shen aña di aviacion y organisa door di Wings of Hope door di Minister Ursell Arends y e cao di Aruba Airport y tur e participantenan. Bo ta ta wak nan contento, alegre, pasobra pa mi, mi bisa bo honestamente, pa ta den shen persona y pa prome biaha, e ta algo increibel, algo cu bo no por splica. Y den e careda mi, m'a gusta cada momento cu mi ta ta bayendo. Mi ta wak na bo cara ora ki tambe, Alvin, cu bo tin un alegria ainda despues di un par di dia, mi ta sinti bo emocionnan ta bin ariba. Exactamente, dus m'a comparti cu hopi hende, ta tin hopi hende cu a purba di haya un luga y nan no a logra, mi di ya, esey ta e challenge cu cada hende cu ta tin den momento cu nan a pone e linking. Dus mi ke agradeci sigur Wings of Hope pa e oportunidad aki, esaki ta di dos aña cu nan ta organise y ta di dos aña cu mi ta logra ta den dje y tambe pa e celebra e shen aña di aviacion hunto cu nan. Den mi notanan, Alvin, mi tin cu bo ta un persona cu ta gusta haci deporte, bo ta un deportista, pero pa motibo di salud, hopi di e deportenan aki bo no por a haci. Conta nos un tiki mas di esaki. Ok. Ta asina berdad cu mi ta hibando retonan di salud, dus mi ta un pashent di long. Mi ta un pashent tambe awor aki di hernia, un semi hernia. Mi ta un pashent tambe di, mi ta bai man di chirurg, mi ta bai man di neusarts, mi ta bai terapia, dus tur ta hunto. Dus e no ta facil pa ta eden, pero nunca mi no ta perde speransa. Dus mi ta sinti actualmente pa cambio di mi salud, mi a cuminsa cana na e ultimo actividadnan cu tin cu diferente organisacion ta hasi. Anto esey ta duna mi un spirit pa cu mañan mi ta bin bek den loke mi tabata antes prome, dus mi tabata a core, dus mi ta tin mi pace, awor cu e pace ta cambia completamente pasobra mi tin cu bay poco poco. Pero e dia ey tabata algo esey cuatro aña, dus el a bay, dus esey ke men cu ok, mi a dal e prome step. Bo no tabatin choice, bo mester a core. Mi no tabatin choice, mi mester a core, anto mi a core seis djes dos. Cual mi ex trainer tabata einan, anto el a bisa mi, wow Alvin, loke desi casi cuatro aña pa bo core esey, pa cuminsa ta basta bon, hopi Fantastico. bon. Aki riba bo a splica un tiki caba, pero toch mi ta mira akinan e ta manera un un reconocimiento, un premio. Si, esaki ta na final ora cu bo ta yega na e finish, cada un ta ricibi un medaya di Wings of Hope Aruba Runway 2023 y cual Mi ta bisa ki ta úniko pasobra ta shen úniko men shen persona tin esaki. Dus esaki pa mi e ta algo ku lo bai den un rekuerdo, un lugá speshal i mi ta konsiderá e pa mi honestamente e e evento aki e evento di aña pasobra bo no ta haya mas partisipante. Esaki ta e tambe nos ta haya pa bo pone na bo man dus pa seguridat e regelsnan ku Aruba Airport tin. Nos haya un vest Mi di, ya, e vest ta bunita, por ta nos mester entreg'é, pero no, nos no a entreg'é, nos a hay'é, dus tur hende por wak. Dus aki ta un algo ku ta shen persona so tin'el. I nos haya tambe e esaki di bòter di awa pasobra nan normalmente ora tin kareda bo ta haya awa, pero nos mester mester tene esaki pa si nos haya sed nos tum'é. I esaki ta masha bunita mes di Wings of Hope, dus nan a traha awa i koko, bo ta risibí esaki tambe na final ku Ku mi ta bisa shen aniversario bo ta wak e Wings of Hope, awi koko ku ta saludabel i nos haya fruta, ta tin konan di bebe i ta tin 35 premio sublime. Dus masha danki un bia mas Wings of Hope pa e oportunidat aki i mi ta spera ku mi por sigui partisipa mas biaha den e actividadnan di Wings of Hope. Alvin, mi kier a gradici abo. Danki. Pa ta hunto cu nos awe nochi den nomber di full e team di Telearuba, Telenoticia, danki pa comparti bo experiencia cu Aruba. Mi kier a decia bo hopi exito cu bo salud tambe y mi ta spera cu dia pa dia e salud sigui bay mas padilanti pa bo por sigui haci bo deportenan. Masha danki, masha danki na Telearuba pa invita mi e oportunidad aki. Pabien na Wings of Hope, pabien na Aruba Airport cu nan shen aña. I na tur mi famia, mi amistadnan vooral afó tambe di Brasil, Argentina ku Merka ku tabata pendiente awenochi i e dia ei tambe pa e e run, e fundraise ku Wings of Hope a organisá. Masha danki. Danki Alvin. Nos ta kontinuá ku mas notisia ku Angie. Danki Ivo y tambe masha danki na Alvin Quandes. Y e weganan Centroamericano y del Caribe San Salvador 2023 ta continua y Aruba ta continua marcando historia. Nos colega Andrew Vrolijk a haya oportunidad pa entrevista e atletanan di natacion Patrick Groters y Mikel Schreuders, como tambe atletanan di tiro Ingrid Gonesh y Philip Elhag pa haya sa mas e resultadonan pa cu e dianan di competencia pa e atletanan aki. Y feliz anochi televidente, nos ta bek aki mes for di San Salvador, El Salvador, caminda ta tumando lugar e weganan Centroamericano y del Caribe 2023. Mas cu claro, sigur si boso a sigui di cerca, locual ta trata e Facebook page di Comite Olimpico, como tambe Instagram, por a tuma nota cu Aruba a gana dos medaya di oro ayera y na e ocasion aki na final di esaki nos a logra hiba entrevista hunto cu Mikel Schreuders como tambe Patrick Groters en cuanto na medaya gana. Awe, Patrick, pabien, sigur e prome medal di oro pa pais Aruba. Conta nos con esaki mes a bay e sentimentonan. Ya, awe nochi a bay hopi mas bon, paso ayera nochi cu e weather tur cos a bay full fout, nos mester a cancela e session y tur cos mane nos a delay di dos ora prome cu malandra so mi ta full full out of it. So ayera a bay un tiki mas malo cu awe pero hopi orguyoso cu e medaya di oro aki. E medaya di oro pa ken bo ta dedica esaki? Esaki si ta pa Bo sa mi mi coach na Merca e di cu ya cu cu mi ta cla cu college y ainda e ta coaching mi y e sa cuanto mi por. Mikel, awe dos medaya, sigur e competencia di mainta tabata esun djayer cu a ser cancela y awo nochi medaya oro, sentimentonan pa kisaki? Hopi bon, mi ta kere Ya, di awe mainta caba ora mi a gana dios lugar, mi a keda contento for e dia, anto ya, mi a logra di haci un bon prestacion den e segundo schoolslag, gana medaya di oro, caba e dia bon, anto ya, hopi contento. Dedicacion? Dedicacion pa mi famia, pa mi chek, tur e landadonan na Aruba, tur hende. E medaya no ta di mi so, ta di full e pais di Aruba. Next event? Next event den dos dia mi tin segunda freestyle. Abo Patrick? Miami tin e Shenfly. Tur klas di éxito ora na boso dos y pabien tambe na Full Aruba. Danki pa e medaya aki den weganan CSA, prome medayanan di oro pa pais Aruba. Y nos ta aki na e poligono caminda cu a tuma lugar e dies meter air pistol caminda cu nos a worde representa pa e atletanan di tiro esta Philip El Hage como tambe Ingrid Gonesh y nos a hiba un entrevista cu nan na final di nan competencia. Ingrid, conta nos un poco individual con e competencia mes aki a bay pa bo. El a bay bon. Mi tin ku bai ku un e sentido ku el a bai bon, pero mi tin ku mehorá basta kos. Pero ta tiki tiki. Tiki tiki? Sí, pasobra bo no por bai hasi tur kos pareu. Pero ya, kada torneo, kada kompetensia ta e ta bai mihó. Por ta e skor no ta mihó, pero e sentido di e tiro ta bai mihó. Philip, abo si den e caso aki a representa Aruba den varios ocasion caba, con e sentimentonan ta pa ta aki na El Salvador? Bon, mi ta agradecido cu mi por sigui haci mi deporte di mes, anto keda por uli haci mi best pa saca lo maximo posibel di cada competencia. Individual con a bay? Individual era bay relativamente bon, e score ta un tiki bou di mi verahe, pero ta ta suficiente pa cay den final, anto coge quota tambe pa Panamericano. Ingrid, prome bia representando Aruba, con e sentimentonan mes ta pa kesaki? Masha danki, mi ta hopi orguyoso, mi ta cu mi tin tambe cu un entrada pa competi riba e nivel aki, danki pa Aruba, ya, ta prome bia. Team, e sentimentonan den e parti di team djawe, con mes a bay? E ta team, pero ya, bo ta, e ta individual tambe, pasobra ya, ta bo so ku bo so, pero mi ta sinti ku Philip t'ei, anto mi ta purba hasi mi best pa Philip, pa mi mes, pa nos. Philip, den e kaso aki, kon team mes a bai pa bo, sentimentonan kesei? Bon, awe, awe e objetivo tabata pa purba di traha riba un tempo mas lie ku normal, pasobra bo tin menos tempo pa tira menos bala, anto. Esei a bai bon, hopi bala ku net no dies ku ta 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 frustra bo un tiki pasobra bo ta bisa un djis un tiki mas ta hasi un diferensha grandi riba bo skor ku bo ta sta nan pero tin dia ku nan ta kai dies no tin dia ku nan ta kai net e dies si ke bo tin ku tuma e bon ku e malu tur dia all by all mi ta satisfecho si. Preparacion pa 25 ta cuminsa awe mes di biaha, Ingrid? Pa 25 meter? Si, si. Aki un djis. Aki un djis mes. Si. Tur klas di exito y nos ta ey sigur p'esey tambe. Danki, masha danki. Y televidente, asina tambe esaki ta e dos atletanan masculino como tambe femenino cu a representa Aruba den tiro djes meter air pistol. Nos bay tin Ingrid participando ainda den e 25 meter, pues keda pendiente pasobra nos ta bay tin mucho mas informacion riba nos Facebook como tambe nos Instagram. Y den nos segmento internacional, gobernador di Florida, Ron DeSantis, a presenta algun propuesta di migracion na Texas, un estado clave pa por haya apoyo di e Partido Republicano. Ademas, gobierno di Ecuador ta prepara pa e posibel efectonan di El Niño. Segun Organisacion Meteorologico Mundial, El Niño lo por ta asocia cu fuerte yobida y inundacionnan. Y ademas awe a saca e restonan di loke a keda di e capsula marino Titan cu a collapse siman pasa. Caminda cinco pasahero cu tata a bordo a perde nan bida. Awor e investigacion pa haya sa loke a causa cu e Titan a collapse y e calidad malo di aire ta sigui azota e estado di Merca. Autoridadnan a anuncia alerta cora y pa y ta pidi pa keda den cas si solamente ta necesario. Fabiola Angel Hernandez tin e siguiente detayenan. Con los restaurantes al aire libre que ofrecen a comensales espacios públicos se rescataron cerca de mil empleos durante la pandemia, según cifras de la alcaldía. Pero luego de que el gobierno federal diera por terminadas las provisiones por el COVID-19, aumentaron las restricciones para que los restaurantes pudieran operar al aire libre. Yo trabajaba en un restaurante, incluso yo hice uno de estos completo, que adentro nada más cabían como unas 12 personas, afuera poníamos 20. So, ahí más o menos se recuperaba y también nosotros tuvimos trabajo por, por, este tipo de, de cosas que pusieron. Actualmente el desempleo de la ciudad llega a un 5,4%, superior al promedio nacional situado en un 3,7%. Un 52% de las oficinas están desocupadas. Los usuarios del tren llegan a un 70% comparado con las cifras previas a la pandemia y los residentes pagan más del 30% de su salario en renta, según dijo el alcalde, quien firmó una orden ejecutiva para ampliar el programa de los restaurantes al aire libre con la esperanza de recuperar varios frentes de la economía, pero algunos no están muy optimistas. La gente se sienta afuera, pues hay más negocios, o sea, pero en el invierno pues no hay mucho negocio afuera porque está muy frío. Pues no, no tanto, ahorita está vacío, ahorita no hay, no hay nada. Y así nos hemos llevado los días poco a poco. Sí, a veces hay poquito y a veces no. De hecho, el Consejo Municipal estudia una ley que podría permitir que los restaurantes al aire libre funcionen de manera permanente. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Con una propuesta enfocada en la inmigración, el actual gobernador de Florida intenta ganar el apoyo de Texas, un estado clave para cualquier republicano que aspire a la presidencia de Estados Unidos. Es humillante como país no tener control sobre nuestro propio territorio. Por la negligencia de la administración Biden, por sus fallas intencionales, esta frontera está controlada por los cárteles mexicanos de droga. Vamos a construir un muro fronterizo. Los muros funcionan. Tomando la inmigración como punta de lanza en su campaña, propuso también acabar con la ciudadanía automática para los nacidos en territorio estadounidense. El discurso de DeSantis se mostró alineado al del gobernador republicano de Texas, Greg Abbott, quien por tercera vez ocupa el cargo, y al del expresidente Donald Trump, quien en 2016 y 2020 recibió el 52% del apoyo del estado. El gobernador de Florida realmente está imitando el tono que el expresidente Trump ha tomado durante varios años porque ve que es un tema ganador para los republicanos. A pocos días de iniciar el segundo semestre de este 2023 hay preocupación por la inminente llegada del fenómeno del Niño a América Latina. En Ecuador, los organismos encargados de investigarlo y darle seguimiento alertan ya sobre las primeras evidencias del calentamiento de las aguas del mar. Según el Instituto Oceanográfico de la Armada, eso ha incrementado las lluvias y ha afectado la pesca debido a la disminución del alimento para los peces. En diferentes regiones, como indicaba el niño, se manifiesta diferente. Por ejemplo, eh, el niño para nuestra región aporta muchas veces lo que es lluvias y caso contrario, en Colombia más bien es, es lo, lo opuesto, más bien produce sequías. En la región del Perú también es muy similar a la de Ecuador. La semana pasada, el gobierno de Guillermo Lazo declaró como prioridad nacional la ejecución de acciones de prevención, preparación, respuesta y recuperación para enfrentar la amenaza. Uno de los sectores más preocupados por su riesgo inminente es el de la producción camaronera, uno de los principales productos de exportación. En el caso de las exportaciones ecuatorianas, Uno de cada cuatro dólares que recibe Ecuador por concepto de exportaciones totales provienen de la actividad camaronera. Tiene una gran dependencia de lo que realiza la actividad acuícola a nivel nacional. En el caso ecuatoriano, el Instituto Oceanográfico de la Armada maneja dos escenarios para los siguientes meses. El primero, que el niño se desarrolle sin precipitaciones pluviales fuertes en la costa. El segundo, con fuertes lluvias desde noviembre próximo, mayores a las de inicios de año. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera de La Voz de América para Telearuba. E partinan ku a keda di e kápsula marino Titan a yega tera awe na e port di Saint John, Newfoundland, pa asina e investigashon por kuminsá i haya sa e kousa pakiko e kápsula a kòlèps siman pasá, kaminda tur e sinku pasahero a bordo a fayesé. E barko di Canada Horizon Arctic a usa un vehíkulo remote control pa buska den e fondo di lamá serka di unda Titanic ta ubiká. A lokalisá e partinan di Titan na 3800 meter di profundidat i mas o ménos 400 meter leu di e Titanic. Wardakosta merikano ta hasiendo investigashon profundo pa mira dikon e kápsula a kòlèps nèt un par di ora ku a drenta lamá yüni diesocho último. Nuevos elementos polémicos se suman a la averiguación sobre el manejo inapropiado que el expresidente Donald Trump habría dado a información de seguridad nacional. La cadena de noticias CNN reveló un audio en el que el exmandatario asevera, mientras manipulaba varios documentos, que manejaba información clasificada sobre Irán y que como presidente pudo desclasificarla. Gustavo Marín, abogado constitucionalista, estima que esta posible evidencia puede debilitar las argumentaciones de Trump en las que reitera que solo tenía en su poder información no confidencial. Probablemente hay una especie de admisión, uno, de que el documento es clasificado, porque creo que lo dice claramente durante la conversación. Eh, dice incluso que él no lo puede revelar, sin embargo se lo revela a esta persona. No obstante, de acuerdo con el abogado constitucionalista Lorenzo Palomares, las declaraciones fueron ofrecidas en condición off the record y descarta que pueda ser usado como evidencia y agrega que ese audio no es ningún tipo de testificación. La jueza Aileen Cannon, quien encabeza el juicio federal contra Trump, negó la solicitud del fiscal especial de ocultar los nombres de 84 posibles testigos en el caso de documentos clasificados. Es el reporte. Soy José Pernalete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Millones de estadounidenses se enfrentan a una mala calidad del aire debido al humo de los incendios forestales en Canadá. Este miércoles se lanzaron alertas sobre la calidad del aire en lugares como Iowa, Michigan, Nueva York, Pensilvania o Washington, D.C. En zonas como la ciudad de Chicago, la calidad del aire se calificó como muy poco saludable de acuerdo con el portal AirNow, una web gubernamental que monitorea los índices de contaminación. Se trata de un humo que, de acuerdo con los Centros para el Control de Enfermedades, CDC por sus siglas en inglés, puede irritar los ojos y el sistema respiratorio, además de empeorar las condiciones de quienes padecen enfermedades relacionadas con el corazón y los pulmones. Los niños, las mujeres embarazadas y los adultos mayores también son algunos de los grupos a quienes puede afectar más este humo, que según la Agencia de Protección Ambiental contiene unas partículas finas que pueden inhalarse y llegar a causar problemas graves de salud. Los expertos, por otro lado, recomiendan que para protegerse del humo las personas se queden en casa o que limiten su tiempo en el exterior, especialmente los que padecen enfermedades cardíacas o pulmonares. Mientras, más de 61 millones de estadounidenses del centro y del sur del país se enfrentan a una ola de calor extrema que se espera que dure al menos hasta el fin de semana. Los expertos predicen que algunas zonas podrían alcanzar incluso los 46 grados centígrados. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan.